par rapor a sa bann idantite etnik la. Donk, so Prime Ministre pe demann bann gran parti, nou pe koz Lalians Lepep, Lalians de Linite, de la Modernite, enn serten nonb de kandida kreol e kreol afrikin osi? Biensir, nou pe met lanfaz lor kreol afrikin e nou met lanfaz, nou pe al pli lwin andeor de sa. Nou pe demann ki donn nou, nou enn tier reprezantatif dan bann ministrab. Donk, sa ve dir enn tier la ki ete sa? Enn tier, donk nou 33%, li pa posib ki nou gagn zis de minis ou enn minis ki pou vinn nou ande, li al zet kote dan dilo, li pran lapes de pwason, li vini, li vinn dir li kreol, li gagn so kota. Non, dan nou shopping list, ena enn lalis bann minister osi ki nou pe demande ki bann... E ki sa bann minister la? Donk, sa, se res a devwale enn fwa ki lalis la fini al ofisielman ver le kat leaders parti, parski nou donn zot loner dabor konsilte li le premie regar. Enn fwa zot gagn le premie regar, nou fini dir 48 er tan apre ki nou pou depoz sa let la, lapres pou gagn, nou pou devwal le konteni a lapres konple. Zot ena lintansion rankont bann lider politik la, oubien zot bann reprezantan? Kont zot, non. Kont zot, non, me... Rankont zot, pa kont zot, mo ve dir. Rankont, wi. Rankont bann. Wi, lobzektif se rankont. Lobzektif de sa manifest la, se pou vinn, pou gagn rankont avek zot, pou omwin kapav zot kone, gagn lesanz e nou esanz nou, zot tann nou bien, parski le pwin an limem, li kapav enn lalign. Me le detay de bann pwin esansiel la, li demann enn face-to-face meeting pou nou kapav omwin elabore, fer, pa bizin tazite, me selman kapav omwin enn meeting, nou kapav esanze avek lakominote. James William, mo kestion pou ou vreman kler. Si ena enn parti, kouma dir, ki aste inpe ou panie, ou shopping list la, eski ou 18 lorganizasion pou donn enn konsign de vot, de dir, bon, bizin vot sa dimoun la parski li pran 13 dan 20, oubien lot parti la, li pran 12, nou pran li, oubien ou pou dir koumsa, bon, nou negosie, nou negosie, me se nou kominote a deside pou kisannla li vote. E biensir, sa desizion la, pou seki aksepte nou shopping list, li pou krisial e li pou desizif. Donk, petet de zour avan eleksion, ki lakominote pou deside ki kote nou pou zet nou panie ou pa. Parski inn ariv ler pou nou osi, nou pe vinn avek enn bargain power, nou pe vinn avek kelke soz de demann pou nou dir, inn ler pou ase, enough is enough, pou pran nou pou selman le peti sou e ramas nou 35 sou lot kote, lezot ki zer lor la. Me si zame lindi, mardi, ou gagn enn refi, dir, "Ay, non, non," reprezantan ninport ki parti, dir, "Non, nou pa interese." Eski zot rant dan larenn politik, dir, "Ay, nou si, bon, nou si nou rantre, nou ti parti, mo pa kone kouma zot pou apel li, zot ti parti, dir, nou si nou rant dan lekours, nou defann nou kominote, nou met le nonb de kandida ki bizin." Ziska la, nou pa ankor reflesi la, refleksion pa ankor ariv ziska sa staz la pou dir, nou met 60 kandida ou kandida pou al poze. Me le plan B, ena plan B, ena plan B pou pran aksion B. E ena ziska plan C, tou plan krisial, tou ena. Plan B la ki ete sa, savedir lakominote kreol pa vot personn, fer enn vot de protestasion, enn vot blan? Non, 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 pa ditou, parski sa, li lwin de nou obzektif, parski nou, nou dir, le drwa de vot, mwa, mo dir, antan zeneral, sekreter Rocam, mo ti dir, e mo redir ankor, sa pou res mo langaz. Donk, le drwa de vot, se iniversel. Si nou resi gagn li demokratikman, donk, nou devwar, se ankouraz maximum, tir maximum kreol dan zot lakaz, sorti al vote, me vote avek ou lintelizans, e le mo dord pou done alafin ou pa, me selon le shopping list so demann a sa. Plan C la, dir kreol vot kreol? Plan C la, nou pa pou kapav devwal plan C la, me plan C la, li pou pli krisial ki sa, e parski nou pe santi ki ena enn marzinalizasion, dayer sa dernie koustik ki nou pe trouve la, ziska aster ena koustik ki nou pa konpran. Kifer pe tir enn kandida kreol, savedir pe fer nwar kont nwar la. Seki mo trouve fer nwar kont nwar, ou a dir ki Yoruba kont Yoruba dan soz la, dan sa, dan Nizeria. Donk, li pa posib. Nou ena enn zenn fam, pa pe fer eloz personn, enn zenn fam ki travay, kouma Josie Cradegonde, dan nimero 14. Lot la, li pou al so deziem manda pou li travay, pou li redonn sa enerzi la. Enn fam ki travay pou tou kominote. E zordi zour pe bouz li. Enn fam kouma Ariane Navarre, ki ti dan nimero 1 tou letan, zordi zour li pou revinn gagn sans vinn minis pou nimero 1, kapav dir koumsa, donk, aster nou benefisie d'enn minis, pe bouz li. Enn Joe ki ti dan nimero 4, ki ti ministrab, e ki Ou pe tir li, ou pe fer kout kas kou lor li. Akoz bizin bouz enn kandida kouma tel dimoun, sipa tel misie, ou bizin bouz de. Donk, sa pe deroule, enn Mireille Martin, ou kone kot pou ale, enn Hervé Hemmer pou ale. Mo dir bann blag kreol nou pe koze la. Bann non ki ou pe site la, se zeneralman lakominote kreol, mo toutafe konpran ou propo, me dan lezot seksion de lapopilasion, bann Indien, bann Marathi, bann Telugu, ena bann non, ena bann dimoun osi ki bouze. Antièman dakor. Me antièman dakor, parski, get sa, nou pran lexanp, dan tou bann kominote, seki defakto, ki se swa le Marathi, ou al dan nimero 14, ou gagn de Marathi, ou gagn enn dan lopozision, enn pou poz dan kote gouvernman. Ou gagn Hanoomanjee pou poz dan lot kote, ou gagn Anand Ganoo pou kote. Me kan vot la pou ale, ou pou sa de sorti an tet de lis, malgre ki ou a dire ou enn bastion, ki ena 32%, dernie statistik ki sorti, 32% popilasion kreol. Fason zeneral, dan enn nimero 14, ou vinn dan nimero 20, ou ena 20 000, dernie statistik ki finn sorti, 20 000 elekter kreol. Donk, koman se fe-t-il ki dan okenn sirkonskripsion nou pa gagn trwa kreol ki pe poz kandida dan bann gran parti? Sirtou, mo pe dir, Lalians Inite Modern. Lot kote pe fer li. Lot kote pe fer li parski li enn realite, li pe swiv realite. Me sak fwa kan nou gagn enn kote fer enn realite, lot kote pa swiv realite la. Donk, kifer nou pe al dan modernite? Nou pe koz modernite la, ki pe vini. Nou pe koz Deziem Repiblik. Boukou dimoun pa konpran sa Deziem Repiblik. Boukou dimoun pa kone ki modernite nou pou amene. Kan nou pe koz modernite, kifer nou pa koumans donn lexanp, dir, anou ena 5000 kreol dan nimero 3. Anou met enn kandida kreol dan tou de parti, dir anou met enn kandida kreol. Kifer zot bizin met trwa mizilman dan nimero 3? Kifer dan nimero 5, zot bizin met enn realite, met tou trwa Indien, kan nou ena 11 000? Mo pe koz statistik, ena 11 000 votan kreol ena dan nimero 5. Me anou konstrir Lil Moris apartir de la. Montre, fer sak dimoun santi li Morisien dan so lam, santi li Morisien dan so aksion. Nou pa santi nou Morisien, nou pa pe trouv nou dan okenn, ki Lalians Lepep, ki Lalians Inite Nasional, nou pa ankor trouv nou kouler. Nou pa ankor trouv nou reprezante. Donk, nou pa kapav inn dir koumsa, dime, ki ou apel enn lion, akoz li pare, li mars lor kat lapat, li enn lake. Ou dir enn lion, se enn tig. Enn tig, se enn lion. Enn tig, se enn tig. Enn tig pa kapav vinn enn lion, malgre ki li enn felin parey dan mem ras. John, eski bann